guys, welcome back. Hamutuk ho ha'u João Almeida. Agora daudaun ha'u iha Timor Plaza atu mai asiste eventu Night Market. Iha vídeo ne'e ha'u sei halo introdusaun ba kona-ba Night Market. And atu hatene atividade saida de'it mak iha Night Market, tuir ha'u mai, guys. One, two, three. Ita-nia basa liman, please give a round of applause. Katak ita resmi ita-nia. Night Market hanesan eventu rotina ne'ebé kada tinan realiza husi Timor Plaza. Iha eventu refere hanesan atividade bazar kalan, horik ba sé de'it mak hakarak mai haksolok hamutuk, hamnasa i habosu kabun ho ai-han iha eventu ne'e. Aleinde ne'e, iha mós stand ai-han, stand bebidas, stand jogus ba alin-oan sira, i mós iha animasaun múzika husi banda sira, i animasaun DJ hodi harame eventu refere. Aleinde ne'e, bele haksolok hamutuk ho família, kolega i namoradas. Enjoy, guys. Oke, guys, ne'e mak introdusaun badak husi ha'u kona-ba Night Market. Stay nafatin, guys. Yo, guys, agora ita bele tournament PUBG, oke, eventu Night Market refere. Iha tournament PUBG laran tebes, guys. Karena ini tak, sistema kali ini event ini. Oke, guys, agora ita asiste tiha ona eventu PUBG ida-ne'e, hotu ona, sente hamlaha tiha ona, agora ha'u sei bá koko fali han, prepara husi barak iha eventu ne'e. Tuir nafatin ha'u, guys. Iha eventu ne'e, iha han mesak fresku, hijienes loos, han mesak gostu de'it, guys. Keta haluha koko ya. Stand Railaku stand, stand hotel, pokoknya hancur. 1 hour later. Oke, iha ne'e ha'u han hotu ona. Tuirmai ha'u sei bá dada lia uitoan ho barraka sira ne'ebé mak enxe eventu Night Market. Tuir ha'u mai, guys. Oke, di'ak biin, iha ne'e ha'u sei dada lia uitoan biin kona-ba atu halo promosaun ba biin sira-nia barraka ne'e. Iha ne'e barraka biin sira-nia naran? Ami-nia fatin naran Map Kios. Oh, Map Kios, ya. Nia owner mak ha'u ho ha'u-nia kolega. Ya, iha produtu saida de'it mak biin sira halo iha ne'e? Iha ne'e ami fa'an katupa, nasi kuning, sate bifi na'an-karau nian, suntu, ho tan ami iha jus, aneka jus, ice chocolate, ho tan avocado. Ya, biin sira, barraka ne'e biin pribadi nian, ho kolega mesak ka família nian? Ida-ne'e ami pribadi tanba komu ami sei closing hela, ne'ebé ami mós buka osan kecil-kecilan. Di'ak, obrigada. Ne'ebé kolega sira iha ne'ebé de'it hakarak mai koko iha ami-nia be stand karik, ami stand mak iha Timor Plaza, naran Map Kios. Ami hahán mak ohin ha'u hatete, fó hatete tiha ona. Ne'ebé ami jamin dehan katak ami-nia hahán ne'e di'ak, gostu. Iha ne'e maun sira-nia barraka ho naran saida? Ami-nia stand nia naran, hanesan hakerek ne'e Hungry Crocodile. Iha produtu saida de'it mak maun sira fa'an iha ne'e? Iha ne'e ami iha produtu oin-oin sih. Iha pizza, iha mós natas, iha mós etu, sate. Iha ne'e ami mós be prepara natas ne'e uza ai-fuan fresku. Tanba sira mak ami hakarak be uza ne'e, tanba ami mós hakarak kontribui mós ba be ajuda mós ita-nia agrikultór sira hodi hola sira-nia produtu. So, iha tempu ne'ebé hanesan ita hanesan promove mós ita-nia produtu lokál. Sin. Saida maka hakarak ami promove ne'e mak hanesan se kuandu imi hola ami-nia produtu, imi hola ami-nia produtu secara tidak langsung imi mós kontribui hotu ba ita-nia agrikultór sira hola sira-nia produtu. Ya, mak ne'e. Obrigadu barak. Ya, ya. Oke, obrigadu barak. Barraka biin sira-nia naran? Ami-nia barraka naran Rolls and Rolls. Produtu saida de'it mak biin sira fa'an? Ami-nia produtu hanesan bebidas, mós ai-han, Se hakarak mai hola iha ne'e, ami iha night market kala-kala mai vizita iha Rolls and Rolls. Mós keta haluha ba iha ami-nia restaurante Rolls and Rolls iha Plaza, iha food court, lantai 1. Obrigada. Oke guys, ya, ida-ne'e mak rohan no ikus ba night market ida-ne'e. Ya, iha ne'e la haluha agradese ba Timor Plaza, FDC, no Elobia Beach, ne'ebé mak loke ona eventu night market ne'e hodi anima ema hotu. Bye.